Bonjour tout le monde, comment allez-vous? J'espère que tout le monde va bien. C'est pour vous présenter un tutoriel sur la machine à broderie. Voilà, donc une machine domestique qui fait à peu près tout, la broderie, la couture simple et autres. Dès que vous avez l'accès à la machine, donc la machine qui figure dans le carton est signalée là, comme vous le voyez. Voilà, GH8 ou bien si vous voulez GH 8190S. Donc là, c'est ça qui se trouve dans ce carton. Donc nous allons essayer de faire le premier tutoriel pour vous montrer les différents effets et matériaux qui sont présents dans la dite machine. D'accord. Donc voilà, c'est une machine très efficace pour les petits travaux à la maison. Voilà. Donc voilà, ça c'est le pédale. On le branche à la machine et ensuite le brancher à l'électricité. Voilà. Voilà la machine. Voilà la machine. Donc comme c'est une nouvelle machine, voilà, qui prouve que le marque qui est dedans c'est GH 8190S qui est écrit dessus. Rarement qu'on trouve des tutos en français pour nous expliquer un peu comment utiliser la machine. Donc nous allons essayer d'apporter un peu des petites explications. Donc, quand vous avez la machine, vous ouvrez ici en le tirant pour aller derrière. Voilà, donc vous avez celui-là. Vous ouvrez ensuite ici. Vous allez avoir des petits matériels qui sont intéressants. D'accord. Donc c'est celui-là qu'il faut caler ici, n'est-ce pas, ici là, pour attraper le fil à broder ou bien le fil qui va vous servir à coudre. Bon, celui-là aussi, si le fil que vous avez n'est pas de fil adapté à coucher, donc vous fixez celui-là ici. Voilà. Voilà, c'est fixé. Et vous avez eu la machine. Vous avez aiguille à machine avec plusieurs canettes pour l'intérieur de la machine, disons. Voilà, c'est l'essentiel. Et ici aussi s'ouvre. Voilà. Vous voyez, c'est ici qui vous montre le bas de la machine où on met le canette. Voilà. Bon, donc la machine peut faire, voilà les différents travaux que la machine peut faire. Donc comment le régler, le voilà ici. Dès que vous changez, ça c'est l'espace de la machine. Bon, pour changer d'ici à ici ou bien changer les motifs, vous avez ici. Voilà. Dès que vous changez, vous voyez, ça change ici. Voilà. C'est ici qui change les travaux. Et voilà où brancher. Voilà. Ici, vous le branchez ici pour le pédale de la machine. Et vous branchez celui-là directement au courant, l'électricité. Et après, vous allumez la machine. Et ça s'allume. Donc, ça, c'est juste pour la couture. C'est notre premier tutoriel pour nous donner un peu d'explication. Après, vous pouvez les emballer et les mettre ici. Et ensuite, le remettre à l'intérieur. Donc, pour le deuxième tutoriel, vous verrez comment utiliser la machine en général. Merci.